Млади Руснаци з Нового Саду самоинициятивно почали орґанизовац стретнуца у Руским културним центре. Тоти друженя, лєбо так волани маткованя, задумани як интересантни способ на хтори би ше млади з Нового Саду повязали медзи собу, а тиж и зоз Руснацами з других местох пре бешеду и черанку искуствох. Тото друженє конциповане як нєформалне, алє є нє и нєзначне. Барз значне же, ето, значи, нє знам кельо у своїм приватним живоце млади Руснаци маю нагоду бешедовац по руски ту у Новим Садзе. Значи, кельо су у контакту зоз Руснацами, кельо су зоз осталима у контакту, овай, значи, ту маю нагоду бешедовац по руски, овай, вецка може ше, ето, може ше вше уключиц до наших секцийох, чи фолклор то, чи шпиванє, чи глума, значи, вше постої даяка можлївосц того, а и кед нє, ето, до клубу можу приходзиц вше. Руснаци оддавна маю Руски културни центер, а одтераз маю и орґанизовани друженя. Заплановане же би ше маткованя отримовали раз мешачно, кажду першу стреду у мешацу.